Me a ungil kebesengei, e lak kuk mo er sel temel a Meang el Chais er a TMC, e chelechang ng 9 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil er a 2016, December 9, 2016. Me chelecha el tutau er a beluu er Oreor e a former Senator Merol Ngirmeriil a mla er ngii a kemeldilel er a blil er a Mokko er a chelsel a beluu er Oreor. Tilobed a resolution er a Olbiil er a Kelulau el kullii a klengar er a Merol el ngii a mle meketeket el chad er a buai. Te mlo mechisii el uasei a Merol a mle senator, legislator er a beluu er Oreor. Ngiluu a babier, ngiluu a chetengakl el babier er a President Remeliik er a tokubets el ngelsuil el mo er a kabelment er a Belau er a temel a inauguration er a Remeliik. Dirrek el ua nguu a certificate of award er a President Nakamura er a tokubets el ngerechelel er a blil el oureor er a blil a bulis, mle merreder er a rechad er a seseb. E ngiluu a kmal tokubets el certificate er a President Nakamura. A Mister Ngirmeriil a dirrek el tuluchul er a dui er Oreor, e chad er a Derbei, rubak er a Ngermid. A dirrek el ngiluu a kmal ungil babier er a ngar er a metal er Oreor el uasei alta ke mereched el merael er a delongeled e ng di a ngar er a metal a di mo blechoel el melebedebek er kau er aika el tokubets el tekoi el dilu el mei er a klengar er a Oreor. TMC me tia el beluu er Oreor a mo miss er a Merol Ngirmeriil el ngii a kmal mle ungil chad er a buai, mle ungil chad er Oreor, mle mesisiich el ngar er a metal. Sei a kuk chisel a Merol er a tutau. Kuk ta er a chais e a uriul er a letobed a hangkets er a kerrekeriil el uasei a Bisiu er Kanai a kirel mo harau a tax er a ikel chetemel el olterau. Ng omeketiit er a kerrekeriil el uasei a lsekum ng ngar er ngii a chetemem e koterur, e ng kirem el harau a 4 el basent el tax el mo er a kabelment er a Belau. Tia a meketeket el mondai a kempo er a beluu er a Belau a se ng diak a property tax. Di uriul er a lemeketiit er a kerrekeriil e te mlo medengei el uasei ng kirem el mo harau a 4 el basent er a ikel cheral sel chetemem. A Bisiu er a ultuteklii a mle sue er a Judge Materne me a Judge Salii el uasei a uriul er a lemekedmokl a llach er a Olbiil er a Kelulau el eklii a Supreme Court er a beluu er a Belau, e ng mla mo diak a ngercheliu el mesaod er a Appellate Division er a Belau. Sel tekoi er a kerrekeriil a uasei a Olbiil er a Kelulau a mla rullii a llach. E a chelsel sel llach e ng uasei a lak el tobed a udoud e ng diak bo loureor tia el llach. Me a udoud a mla tuobed. Me a President a mla tutketerir a rebeches el Appellate Court. Me ng diak a klisichiu er a eungel a llach el oukerrekeriil e mengetiit er tia el hangkets el uasei ng olab el mei er a kabelment, ng olab el mo er a Mister Kanai. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak a henzi er a kerrekeriil, di tia ketengel el tekoi el mla dubech er a beluu er a Belau el rechad el sue er a kerrekeriil. Te di oltirakl a tekoi er a kerrekeriil e te di teru el chad el ngar tia kid el ta er a deruchall er a kerrekeriil, ng di Judge Materne me a Judge Salii. Ng diak dodengei el uasei te ngera mo oukerrekeriil er sei. Ng di chelecha el melekoi el buil, e ngike el beches el tilkii a daitorio Oldiais Ngiraikelau, ngii a mo beches el judge. Ng kede mengiil el mo kot el buil e ng mo er ngii a beches el judge. Le ng diak el sebechir tirka el teru el di tir el oukerrekeriil er tir. Dirrek el ta er a chais e ngike el Attorney Evans. Ngka ngike el tilkii a President er a Republic el mo oungerachel er a obengkel a ngike el director er a blil a bulis er sel task force er a mekngit el kar. A dirrek el ua el tilkii a uriul er a lenguu sel deruchall, e ngike el mlo merek el Attorney General a uchei er a lorael e ng kuk tilkii el mo acting Attorney General. Me ng kmal oberaod er a ngerechelel, e a simbung a ouchais me a kerrekeriil a ultebedii a hangkets er ngii el mo er a ta er a ikel kot el oberaod el tekoi er a mekngit el kar. Ngike el redil el bla le-arrest er ngii a rechad er a task force el uasei ng ulab a kmal betok el mekngit el kar el me soiseb er a Belau. Ngka kid el osisiu el chad el ngilai a betok el ngerachel a mlo diak el henzi er a public defender. Me a kerrekeriil a di mlo choit, a kerrekeriil a oltobedii a ngketsi er ngii el di chilitii tia el rokir el tekoi el mo diak a belkul. Tirke el chad el ulsiseb a ikel mekngit el kar a ua le di blo lengeltengat e merekong, le ng chelitechetul a urerel ngka kid el Attorney General, Acting Attorney General Mister Evans. Senator Toribiong a milluches el mo er a Minister er a Justice, Antonio Bells, el uase ngka a diak el meduch er tia el urerel me a lechub e ng diak el blak a rengul er ngii me a kulengit er kau me olengit er ngii me bo el resign el mo diak loureor er tia el obis, e mo dureklii el mo lak el ngar er a Belau, Belau a diak lousbech er a rechad el uaisei. A Belau a kerekikl el protect er a ngalek, a rengelekir me a rechad el mla mekngit el kar, me a rechad el oltuu a mekngit el kar a kirir el chelsimer. Doltirakl er a llach e ng kirir el chelsimer el 25 el rak e harau el sal ngesonges e ng 50 el telael. Kuk ta er a ngketsi er a kerrekeriil a tilobed el kilungii a chelemellel a Ngardmau, e kekerei ngii Ngardmau. A chelemellel Ngardmau a mlo sebechel el mo klou, ng di kekerei a saka er a beluu a mlo kekerei. Me ng chelecha el taem e tiang a di ua el silisichis e mle kot el mondai. Me a kora klou el kerior er a beluu a se me sel Ngerchelechus, Ngerchelechus, Ngeremlengui, Ngerchelechus er Ngardmau. Bo loltirakl er sel beches el chiuatas, e sei a mo smodii el uase ng mla mo Ngerchelechus er ker. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e sel chitechetii el meketeketang el ngar er ngii a kerrekeriil er ngii a chitechetii a ngar er a Ngerchemai er a beluu er Oreor. El meketeket el ngar er ngii a kerrekeriil er ngii er a rechad el mle claim el uase ng chetemir. A tilobed a hangkets er a kerrekeriil el uase ng lmuut el mo er a eungel a chimal a Koror State Public Land Authority. A Koror State Public Land Authority a mo melemolem el oungerachel er a ikel sel chutem el ngar er a bita er a Harris el mei el me bedul a Iebukel el chitechetii a ngklel. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Chief of Staff Secilil Eldebechel a milluches el mo er a Governor er a Oreor el uase lak morreked er a tia el permit el oba el menglou er a marine law er a Ngemelachel e meruul a beches el sambas el mo er ngii a beches el omekur er a bilas me a diall. Le tia omoreked er ngii el ureor e ng tomellii a delongelel Belau me a Siabal. Me lmuut er chelechang e ng diak a sebecham el metik er a governor el nguu a henzi er ngii. Ng di a chais el kim ngiluu er a rebebil er a rechad er a Koror State a uase tia el ureor el mo er ngii er a ice box er a Oreor er a marine law, el menglou er ngii er a marine law me a ngerang, a diak el necessarily el urerel a government er a Siabal me a government er a Belau. Ng urerel a NGO, non-governmental organization er a Siabal me a beluu er a Belau. Chelecha el taem a ki mengiil er a henzi er a governor er a Oreor el kirel sel babier er a Secilil. Lsekum ng tuobed a ki otobedii a lak e sel merael mei el temel a Meang el Chais e ki mo otobedii tia el henzi er a governor el mo er tia el ureor. Tia klou el tekoi el bekord ngar er a 50 el miliol a derurt el kirel. Kuk ta er a Meang el Chais a tekoi er a klekangkodang el mei er a Belau a di merael el mo er eou. Mla merael el kmal mei er eou, el mei er eou el mla mo kmeed el 23 el basent a bla lebo er ngii. Me chelecha el ongeteruich el buil a tourist er a Belau a kuk ngesonges er a tourist er a Belau er a 2015 me a 2014. A di mlo er bab a tekoi er a klekangkodang er ngii el mei er a beluu er a Belau, a rechad er a Europe me a rechad er a Merikel. E a beluu er a Taiwan me a beluu er a Sina me a beluu er a Siabal, a ikel meklou el beluu el blo lomechur a reokiak er kid er tir a diak el dimlak el meet er sel domdasu el expectation er a rechad er a Belau. Merael el mo er eou. Doltirakl er a chais er a PVA, e ng uaseng tia kid el tekoi er a Jellyfish Lake el mo diak, typhoon, a rullii a tourist er a ta er a beluu me ng mo diak el sebechir el mei er a beluu er a Belau. Kuk ki mo a chais er a rechad er a siobai, E te uasei ng dirrek el uldesuel a kabelment el milengkekerei er tia el tekoi er a tourism. Sel mlo merek el rak e a tourism a kmal mlo er bab, me a kabelment a mlo osiik a rolel e melodech er ngii, mlo tomei er a bebil er a skoki, e oumera el uasei ng kired el rullii a Belau el di mo high end tourism. Chelecha el taem e ng mla mo er eou er a kmeed el 50 basent. E a ker a uasei ng te high end a retourist el mei er a Belau a dang kuk mera el mei er eou el ngii kid el bebil er a uchul a dousbech. Kuk ta er a meang el chais a uriul er a kmal betok el taem. Se er a ongetiu el buil, mo er a ongeteruich el buil, me er chelecha el ongeteruich me a ongeru el buil, me chelecha, e ng mla mo kmeed el mla edei el buil. Bekord mla edei el buil. E a obis er a director er a rebulis, Mister Aguon, a ultebedii er a simbung e mle kora press release el uasei ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el bla lebetik el tir a sebechir el ngmai a ilodektak e okedii a ureor el kirel ngike el redil er a Iriid, JC Soto. A simbung a ouchais el uasei te mla metik a, te mla mo medengei el uasei ng ngar er ngii a kot el basio, kot el uriul el basio el ilsang, te ngera ulebengkel, ngera ululubai er ngii er a uriul er a edei el buil. Edei el buil er a uriul, a blil a bulis a ko el mo ouchais el uasei ngera, ngka ulubai er a ngerang e ulebengterir a rua techang e mililil er kir. Diak mobes a TMC er sel mlo merek el simbung er ngii a uluuchais el uasei ng mililil er ker, mla er ngii a babier er a delal me a resechelil el mle er a TMC el ouchais el uasei ng mla er ker. E aike el, me ng diak ki modengei el uasei ngera me ng a urerir a rebulis a uriul er a edei el buil e me tuobed el uaisei, ng di ki oureor el mengetiit el di mlo ki betik er ngii el uasei ng ngerang a ureor el kirel a doltirakl er a chisir a rebulis e te uasei ng dimlak el arrest er a ngike el bechil ngka el redil el JC Soto. Ng di te milengedecheduch er ngii, mle volunteer el bo ldak e a cheldecheduch, me lmuut er chelechang e ng dirk mera el cheldecheduch e diak dodengei el uasei ngera a mo result er tia el urerir a rebulis el kirel ngka el redil. TMC dirrek el olengit er a rokui el chad me a lengar er ngii a uldesuir. A rebulis dirrek el olengit er a rokui el chad el uasei lengar er ngii a omodengei e mo dengua el mo er a blil a bulis. Msbedeterir a tang sebeched el ngosuir a delal me a demal el mo medengei el uasei ng ngar er ngii a mlo er aika el mlo er a edei el buil el di lengar er a rraul beluu. Kuk doltirakl er a ta er a ungil chais a sel Ernguul Park, tia el mle Bethlehem el ngar er a bita er a mechut er a Olbiil er a Kelulau me a Finance a mo muchel sel Children Christmas Program er ngii. Mo muchel er a 12 el kebesengil er chelecha el ongeteruich el buil, ongeteruich me a ongeru el buil, kot el ureor, e melemolem el ta el Sunday el mo er a ongeteruich me a elolem el kebesengil a ongeteruich el buil, ongeteruich me a ongeru el buil. December 12 el mo er a December 16. Me ng kirir a rengalek el meruul a program er tir a betok el ngalek er a skuul el mo omengelod er a rengalek er tia el teletelel a Kurismas er a beluu er a Belau. E dirrek el kabelment me a bebil er a kombalii a mle kaingeseu el raise a fund el mo omerous a present el mo er a rengalek el mo er a Ernguul Park. Me a rengelekiu el ngar er a ngerang a mo kldmokl er tir e ng omuchel er a December 12 el ngii a kot el ureor el mo lmuut er a December 16 el ngii a Friday. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e a beluu er Oreor, tirke el mla melding er a beluu er Oreor, aika el merekong el klebesei, a traffic er a beluu er Oreor a kmal congested. Dikea el sebeched el orechedii orechudel. Le ngar er ngii a omengiis el baeb er a beluu er Oreor el tomtechei er sel baeb, mechut el baeb er a ralm, e omelechar a beches el baeb. Tia el ureor a di melemolem, e ngii a kuk omuchel sel ureor er a sewer. Sel mo meruul er a sewer er a Irrai el mei er a Oreor el mo er a ice box. Me ng bekord el ngar er a ta me a tedobech el rak el omuchel er a kot el buil el rael er a Oreor a di uaisei el diak el oltirakl a llechul a rael. Ngar er ngii a construction el merael er a chelsel. Me a rechad er a PPUC a olengit er a rokui el chad, bo lemeklou a rengrir, e doltirakl er tirke el tir a dechor er a bkul a rael el mesaod er a tekoi er a rael, e te mengiis er ngii me te orrael er kid el mo diak doltirakl er a lane me a traffic el rokir er a beluu er Oreor. Me aikei a chais er chelecha el 12 el buil er a 9 el kebesengil, e a TMC a kmal mereng a sulir a rebek el chad, e oureng er a ungil Christmas el eko er kemiu. Kom kmal mesulang e ngak a Joel Toribiong. Ungil kebesengei. A uriul er a ki mo tebedii a news el kirel sel babier er a Chief of Staff er a President el mo er a Oreor State Government Governor. E aki mlo sebechemam el nguu a NG er a Governor er a beluu er Oreor el mo er a Secilil. Me a Governor er a beluu er Oreor a ouchais el mo er a Secilil el uase, mlo sebechek el mesa sel babilngem, e kmal mlo ungil a renguk el mesa. Di sel mo ouchais el mei er ngak el uase tia kmal uchul, e ng mo mechas a renguk el tia ketengel taem el government er Oreor el rongesii a tia el tekoi. Aki mlo medengei el uase tia el teletael er a ureor a milkedmokl er se er a ongeuid el buil er chelecha el 2016. E dimlak sbedii, e dimlak el mesubed a government er Oreor. Aki dirrek el subed el mei el uase ng ngar er ngii a land settlement agreement el msa klisichel a government er Oreor me a KSPLA, me a oungerachel a debel me a chetemel a beluu er Oreor. Sei kid el klisiich a ngar er a KSPLA me a government er Oreor. A government er a national government a dirkak a ta el longedecheduch er a government er Oreor el kirel ua tia el tekoi, me a uchul me ng diak el sebechemam el kongei. Dirrek el government er Oreor a dimlak el nguu a application er a tia el ureor. E sel mlo er a EQPB a diak a copy er ngii el mlo er a KSPLA me a lechub e ng mle er a obis er a governor er a government er Oreor, me ng diak el sebechemam el kongei el di oakiis. Doltirakl er a babier er a governor el uase a ngar er ngii sel land settlement, doltirakl er ngii a RPPN number A-18. A msa klisichel a KSPLA me ng oungerachel a chutem me a ikel debel a government er Oreor me a ikel government er Oreor. Sei kid el klisiich a kulengit er ngii bo lsebechel a government er a national government el mo sebechel a cheldecheduch ngii me a state government me a KSPLA me a Palau Public Land Authority el rullii a amended agreement bo lsebechel tia el ngerachel el mo mekedmokl el mo uaisei. Ng dirrek el soak el omeklatk er kau el uase tia el mle kmeudii tia el ureor a diak el sebeched el oltelechakl er a government er Oreor. Ng bai soak el uase ng dirkak a ta el mesbedemam, me ng diak el sebechemam el nguu se kid el berraod er a ngerachel. Aki olengit er kemiu el uase bo lsebeched el cheldecheduch. E me lmuut er chelechang ng diak a cheldecheduch el kirel tia kid el ureor el mo er ngii er a Icebox er a beluu, mo er ngii sel marine law. Ak di lmuut el olengit er kemiu el uase a national government bo ldak, e bo cheldecheduch ngii me a Koror State Government. Le Koror State Government a soal el olengeseu el mo kldmokl a ngii di el ureor el duubech er a chelsel ureor. Ng di kired el meruul er ngii el oltirakl er sel settlement el ngar er a RPPL A-18. E sel section 15 er sel agreement a diak lebsa klisichel a national government me di sikii sel soal basio el nguu. Omdasu a Koror State Government a diak loumera el uaisei. Loumera el uaisei ng kirel a government er a national government el mo kldibel el mo meeting ngii me a Koror State Government e a sorir e kede amend er tia el agreement me ng mo dmaut tia el ureor. Ng di kumerang el uaisei ng diak el sebeched el di meruul er ngii el diak doltirakl er sel agreement. A Koror State Government a kldmokl el mengiil er kemiu el mo mesaod er ngii, me a kulengit me bo lsebeched el mo kldibel e bo dechedecheduch el kirel tia el agreement. Le mo er a ureor el kirel a marine law me a ikel teletael er a ureor el kirel. Aki medengei el uase tia multi-million dollar project. Me sel kot el rechedel a national government el mo sebechel a cheldecheduch ngii me a state government el bo er ngii a amendment el mo er sel settlement agreement el RPPL A-18. E ng mo sebechel a ureor el omuchel. Ng di lak sei, e a kabelment er a Oreor a dirrek el ultuil er a ureor me a llach, e ng ngar er ngii er a national government el mo oltirakl a ikel teletael er a ureor, a lsekum ng ousbech a temel me a lechub e ng debel a kabelment er a Oreor. Sei a kuk mle henzi er a babier er a Secilil el mla er a kabelment er a Oreor, e ungil kebesengei, e kom kmal mesulang.